apa nan di tanah rantau pak, onde apa nan di korong kampung pak. Jangan lupa lah apa Jawa. Ketik YouTube Sinar Padang Pak Official. Boleh bertamu Jo Siril Asmara. Ada balangko malang di atele anak nata kambang lah nyobong larang jauh dalam larimbo kambang lah nyobong larang jauh di dalam lari di karang sejarat pae menjadi lakabai kok salah lama gaje olah sakali koe
tolong larang rantau la tolong Odare siala kasialo kambang labungo tapi sawa katana jatuh sularonyo di karang sejarah jadi curito kok salah menyabui kabam pun kapan nambasa Manurun burung kalamba ladape talua saembangan nampun badan menyabui kaba urang dak nyato badan angkan pae Biduk Japun pandayung Japun lape kapulauan soduo manya anyui taronang-ronang oh ampun baribu pak kali ampun ampun kapado nambah samo dari nakete kananggang ngadang tuan Orami teka banyak palobana marimbun kayu dalam pala dikarek di kabung pulo karano badan kamangarang kaba ko ado tasabui namo kamana kanawa yo ampun diminta sekali ko Tuhan Hari pagi orang babi dua anak rang dialai yo pelang tarapung rapung yo mamarona rato di tapian Oseria bicarito masuk to bilang kejadian di daerah Tarusan Pak Barung Balantai apa namo judul curito dapet suami mae hola urang bayi maneh Baranang mandi di tapian baranang ngari lapatang baliknya karela sanyo kok dapet suami rang bayi manco abana pitana datang jo alhamdulillah manjawe
Oh kita bilangnya sejarah nangko to sabui tampe kejadian terjadi di daerah Baruang Balantai masuknya dake jambatan gantung di dalam jambatan gantung. Odaknya simpang tiga bana di sinan tampe kejadian manurui sejarah diterima bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamulo. Oba aku asa curitonyo adola ya jomande. Siabana namo ayanyo siabana namo mandenyo. Oh ayabana mo buyung datuk panggilan kawan-kawan mangko banamo buyung datuk nini mama di dalam kangampung tuan. Mamanya di dalam kampung itulah badan kok dipandang siabana namo mandenyo mande banamo pi Meri panggilan dari kawan. O si datuk namo ayanyo si Meri namo mandenyo ado baranak dua orang anak nanado perempuan tuan. Nanadonyo perempuan karano anak perempuan siabana anak nantuo siabana anak nangkete. O si Santi pae anak nantuo o si Yori anak nangkete. Ba itu kalau kok dipandang anak dicali sama gadang tuan. O si Santinyo anak nantu, si Yori anak nang ketek. Kalau dipandang anak nombor dua, kalau dicali anak keduanya. Dipelo petui balambut, di kacang petui bajunjuang. Oh antara anak pae nombor dua lapat tuik diterima orang seorang dicali anak keduanya. Anaknya ala basuami tuan. Anaknya ala pak basuami siabana suami anak nantu siapa galajo namo nalaki si badan Santi. Olainya orang pak sinan juo lai orang Baruang Balantai juo siako namo badaninyo banamo buyung Ramadan tuan. Banamonyo buyung Ramadan madan panggilan dari mentuo madan panggilan dari mande. Ba itu kalau kok dilie itu suami badan Santi.
O kalau inyo suami yori siako galajo namonyo banamo buyong Muhammad akarajo si Muhammad pai kaladang holatio lari Apai kaladang tio ari ko ado urang mambao manje upah makan gaji katorang kampung. O tio ari pai kaladang asal ado orang asal ya donya orang membawa itu badan si Muhammad itu suami badan yori. Oh kalau suami badan santi kalau naninyo buyong Ramadan karajo tetap sehari-hari toke durian daerah Barung Bala antai otok ke durian pak baruang balantai kok munsin durian di Sungai Lundang atau di daerah Tarusan walaupun di daerah Duku walau sampai ke Painan Tasabui daerah Sungai Salak dia asal dokete bialape kesuranti nyobana nama bali duyan. Oba itu badannya kok dili itulah karajo badan suami mah dari santi nambah namo buyung Ramadan itu karajo tio ari pae. Oh itu karajo Pak Tio Ari di sinan kalau kau dipandang dek Ramadan urang bapiti Ramadan urang bamodal lio suami dari santi manandoan Pak urang bapiti ado baoto inyo cie ko ondala baru pulo untuk santi ado lo cie ba itu kalau kok dipandang kok dicali ayah jomande mintuo batambah sayang o manandoan Pak mintuo sayang kurang modal bagi modal ba itu sayang karamanga dan Tuhan. Itu sayangnya ke suami badan santi nambah namonyo buyung Ramadan coy itu kalau kau dipandang tapi dicali badan yori yoinyo anak nang ketek nambah namo suami buyung Muhammad. Oh mande gak berang Pak bake yori mande mah gak berang bake Muhammad mintuo ndak acu bana awak rang banse Pak dalam kampung Tuhan. Manandoan Muhammad nyoa orang banse inyo ko anak yatim piatu mande indah bapak indah tinggal joete sejak kete ba itu nasibnya suami badan yori. Hodi malonyo kamandape modal gadang sajo inyola syukur gadang sajo inyola untung ba itu nasib si Muhammad yo Pak.
Oh, tapi walaupun bantu itu, walaupun mikinlah suaminya badan Yori, na Yori tetap sayang juga Tuhan. Ona Yori tetap sayang jua itu kalau kau dipandang indah toetong lamo bana biari baganti hari biari baganti pakanan mande dari si Yori nambah pak dari si Yori bertambah berang bake anak. Obat tambah banci kami nantu ba itu kalau kau dipandang indah toetong doetong lamo ado harinya sekutiko yo pak. Yori sedang tinggal dalam rumah tinggal Yori sendirian nan santi pai keluar pai berjalan jo suami si Yori seorang ngate rumah Tuhan. Si Yori seorang nyoate rumah di sinan kalau dipandang lah datang bapak dengan mande nyoimbau anak sekali nyoimbau ke ruangan tamu. Onde Yori anak mande onde Yori anak bapak tarik kuranji dalam lubuk kaili mangko babanda naga kemari pik Yori duduk ado kato kabakaban ba itu kato badan ayah duo jo mande badaninyo mandanga kato pak bantu itulah datang badan diri Yori akabaya Yori bapang yo ya kaban banala bake Yori ba itu kato badan anak Tuhan. Oba itu katonyo badan anak baru mangece ayah jo mande onde nak kandung Yorina danga kato pie kami badu dangakan bana elo sabalun Yori takicu sabalun Yori ado banang kete sabalun ado bakat turunan sabalun pie baba bandu. Odangala kato kami pado marasai besuk badan Yori minta lacang ngarei kamu hangaman na minta lah carai nak ke Muhammad ba itu kato inyo ba itu kato badan ayah mandanga kato rupo itu menjawe badan diri Yori joluna Yori menjawe oh ayah serato mande dari kete ambo bagadangkan lagadang Yori bantu iko nak mencubo meningkat kato nak pernah manawe jawe kato ayah kini ko kato Yori jawe mande dengan bana lah di mande kok carai mande ndak bagadu ndak ada salah karena Yori kaminta carai ke suami badoso gadang. Oh badan Yori mande ba itu kato badan inyo Tuhan. Omandanga katonyo dari anak lah berang mande dengan bapaknya tapi meja dia ya kurang aja piek kurang mengerti ndak pananga kato kami lain kato lain penjawe nan kami ndak doso nan kami bilang indak badoso nan basabui care nan kami suruh minta omanga doso lo piek nan basabui ba itu kato badan ayah duo jo mande badan inyo
tolonglah calik kakak Yori nambah namo siupik santi dapet suami nak rang bapiti onda duo nyo bali baru kok barang jan disabui mahampir ringgit di dado badoro galang di langan bakile cincin di jari pi kok baju jan disabui kok baju ba mode-mode tarompa ba itu pulo tapi kok mande jo bapak na mencalik jo rijan ka barang pariasan baju gak salai pie nak ta ganti pie baju gak salai nyo nak tak ganti tapi kau nak kata kami pihak kabadang kau tak perintah berturuti mulai kepada hari kini bali lah gale dengan sendok bali lah piring dengan pinggan bali kuali jo pariu ndak boleh barang kami dipakai ndak boleh semua batanak kita batanak pi asyang-asyang nak pade balilah lado nak asin balilah garam kok lapa balilah bangarep mandang kato ayah jo mande jo tangi kecek nyo jawe di anak nyo jawe kato jo tangi nyo pacik tangan ayah dengan mande onde ayah serato mande Hujan berang ayak kayori jan bangi mendeka moyori nak bisa minta cara kok laco itu ketomane duo joaya badan yori kok balik bekonyo udah Muhammad biar pariu kami bali biarlah sendok dengan galis 100 kuali dengan pinggan ya biarlah kami bali pulau kotak bapiti kami utang meminta cangarai nak barangani menang katonyo dari anak bertambah pane ayanyo bande nyo ambil kurisi dia ayanyo nyo lambuian kurisi ate rumah di gua piga pak sampai kalabu apa itu kalau kok dipandang dek yori takui pakai mande dek yori takui pakai ayah barang ke yori masuk biliknya kunci pintu dari dalam yori menangi pak dalam bilik ya pak ayah mato daripada dari mau jalabe ayah mato nyopagui bantah pak nyotangi si Tuhan hari bertambah petangnya kalau dipandang anggaran pukulnya 3 patang yori menangi dalam bilik menangi tak isa-isa honde dangan dida Muhammad dida yo payah wadah kok lah bansi yo susah wak kok lah mikin mande balante dah wangan mana ya dah ba itu kato tangi yo ngori Tuhan Oba itu katanya tangi yori sedang menangi dalam bilik Ariado setengah ampe babalik Muhammad dari ladang satunya tiba di rumah mintu lah tiba di labu rumah mintu duduk kaduonyo nyo baca assalamualaikum badu orang sedang duduk gak seorang indah nama jawe Tuhan
Boga seorang indah doa nama jawe na walaupun kato ndaknya jawe nan Muhammad tarwi naye ate rumah seto naye kate rumah nyotarwi ke bilik dalam. Satu tiba di pintu kamar tadang ayori sedang menangi taisa maimbau badan si Muhammad onde yori ya dia udah udah pulang di ladang yori. Bukaanlah pintu dia bilik dalam mendengar kata bantu itu. Tak buka pintu di siori Tuhan. Tak buka pintu pak di siori seto tak buka pintu bilik. Pintunya tutui balik dari dalam baru mengecek badan Muhammad onde yori ya dia udah anak sakit dia tubuh yori yo dia. Wah nan sakit pada badan yori. Mangko yori menangis seorang yo dia. Kok sakit yori bini udah mau awak pergi bau ubek ke doktor mau awak ke rumah sakit mau awak membali ubek kau nak awak ke dukun kampung udah malai dia dapet piti yori. Mandanga kato di suami sinan menjawe badan yori nyo ambil tangan Muhammad onde udah dengan bana sebalun yori kemangece jangan berangi nak dah badan yori. Cobaan ada, cobaan datang, cobaan ujian tiba na yori janda ditinggal na yori janda. Dicarekan yoda ba itu bana katoyok ngori Tuhan. Oba itu bana kato yori mendengar kato dari yori menjauhin si Muhammad onde yori ya dia udah onde yori bini udah mangalo yori kau udah berangi mangalo yori kau udah tinggal udah sayang dia kebake yori yo dia. Abana dia salah jo salonyo abana salah jo sabab mangko menangi bini udah dia. Mangko menangi dia bini udah mendengar kata rupa itu baru menjawe badan yori onde udah dengan mana yo suami dari yori. Sawakat udah kaladang yori nyo panggil dinde kandung duo jo ayah badan yori nyo suruh yori minta carai ke badan udah tapi yori menjawe lambe yori nak namu minta carai. Oh yori bapisa udah indak talo itu nan yori kaban la berang mandeka yori la bangi ya kawa yo akato aya jo mande na asin bali la garam na pade bali la lado kok lapa bali la bare bali pariu jo kuali bali la gale dengan pinggan bali la pinggan dengan piring. Seratus sendok sekalian batana lah siang-siang tak boleh sebuah lai baik tukang atau badan makan dedai. Itu
kato dah badan mande mandanga kato cuy itu lagala badan muaman iyolah bodoh bini udah iyolah bodoh yuri dia la jale itu kato mande mangalo yori kok menangi kopiti dia udah balik di ladang balik pariu dengan pinggan jan yori menangi juo ndak boleh do dia awak menangi malawan mande ndak juo malawan bapak nak yo boleh neraka jahanam tantangannya ba itu kato badan muaman Homandanga kato coy itu bertambah menangi badan yori terima kasih dah banyak-banyak lain nak bengerang lah udah hola udah kayori Mandanga katonyo dari yori sinan makato si Muhammad mangalo yori baberangi udah sayang kebake yori percayalah dia badan yori coabana dia geseran tibo coabana pidato ma pitana datang na yori ndak batinggalkan no yori Oh mandanga kata di suami lasana ngati badayori bajanji udah kayori coabana kasusai duit nan cari jan Oh banyak tuakan oh nah udah alanyo ambil piti di yori yori pai dapai kalapo yori bali periu agak cie bali lo kuali ketek gat sabua hoko ukuran mandi udah mandi lah ukuran minum udah minum lah yori kalapo udah bali pinggan noda yori Mamandanga kato bantu itu lasana ngati si Muhammad na yori lapai kalapau la nyobali pinggan juga lesarato piring dengan sendok ba itu kalau kok dipandang ojo kuik kuali dengan pariu nyobali segalo cie ba itu nasib badan yongori Tuhan maba
itu nasibnya abadayori di sinan kalau kok dipandang indak to etong lamola sudah membali pinggan lah dapik bali pariu ado bagale basendoknya ado bapiriang bakuali la nyobao ka rumah sawakatu itu latiboinyo di rumah talata piring yo kuali talata ditampeknyo nanaya jo mande batamba pane anak cilako gadang bangana tuane anak cilakonyo gadang bana anak indak tahu diuntuang indak mandanga kece awak ba itu kato badan ayah duo jo mande kanduanginyo sadang dudue ayah jo mande laba balik buyung Ramadan duo jo santi anak liau latibo di laburung mama malatibo di labur rumah la nyoba assalamualaikum minantu kayo la babali nyo jawe dia ya jo mande alaikumsalam ketua ya namande ba itu pulo naik lana ate rumah di sinan kalau dipandang la naik badannya si Ramadan duo jauh pik santi tadi nan santi ke dalam bilik Ramadan duduk di kuri sadangnya duduk si Ramadan duduk baduo jomintu obakato minyo maya dari santi ka mata dina jalan jawaban si Ramadan kami pahit tadi ke daerah tarusan ado duma durian musim di tarusan magi piti kanaga piti akan gale ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy tu lasana ngati mintu kelaki yo cuy tu nak ko manggale ko tadanga musin uyan agen piti kana gale buli banyak lo awak dapet gale hodisinan kalau dipandang tumpak di badan ayah jominan tuinyo tu sadang bagalak-galak ko air datang di sisanti terletak air ate meja
Nan cie untuk suami, nan cie untuk ayahnya, pangacok tak pulo kalau nyo nasib orang namban se jo aye mato mapa ho dalam bilik ya pak, orang didake ruangan tamu, iyolah duduk di kursi baropok barampek-rampek, inyo manangi dalam bilik Tuhan. Oh inyo menanginyo dalam kamar badu jo suaminyo, entong menangi jo badan Yori mengecek inyo badan Muhammad mengecek balambe-lambe onde Yori ya dia udah yo dia Hojan Yori dia menangi juo beko buto lo mato abun tarang lo beko dapet lo penyakit ketarak mato beko ba itu kato badaninyo ho kato sampai Yori mengecek jadi kok buto Yori udah nak jane Yori lego campan Yori itu kato Yori ho kato sampai Muhammad lah mengecek walaupun buto dia walau mak badan Yori walaupun Yori ndak batangan nan udah tatap Yori sayang juo dia percayalah dia Yori kau udah sawakatu kamu ambil Yori mah jadi bini udah kamu mulai kabur udah jawe ndak yo Yori udah berjanji yo Allah udah berjanji udah jonan satu Yori hondak kabatu-katuka bini udah lain pada Yori kondaknya Yori dia mancampaan Tuhan. Hokan Yori tahu ndak di keluarga udah Yori tahu ndak di nasib udah anak yatim piatu mande indak bapak indak dari ketek udah ditinggal ayah tinggal joete sejak ketek cuy itu nasib badan udah. Oh jadi jangan dipancang-pancing lo Yoria udah menangi beko jo udah dia lah menangi manga lo Yori batinggakan dia. Mangalo Yori kau datingan ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang komandanga kato di suami de udah dengan mana jangan menangi lo dah badan udah Yori ndak menangi lai jangan menangi lah oh udah hola badan lauda laki Yori menanga kata dari Yori barulah beranti lo nyo menangi deinyo sedang di kamar onde dia kandung Yori dia hari lah lewat dia pukul 7 kamandake setengah 8 udah pai ke sumur dulu. Oh kalau nyoba dan si Muhammad sesusah-susahnya hidup sesibuk-sibuk kerajonan solat ndak namuati
salat namu tinggal sumbayang alun ketinggalan baik itu badan simuha amat itu badannya Asim Muhammad disinan kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana honyo ambil si ayi uduk lapai nyo kasumu nyopai ka kamar mandi selesai ambil ayi uduk tentu ka solat badaninyo sembayang buyung Muhammad hari Allah 7:30 disinan kalau dipandang sumbayang isakan namonyo mulai lainnya kasumbayang tak jauh sumbayang di dalam biliknya calik juga pak disiori sanang hati ndak tabado Tuhan sanang hatinya anak tabado ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo salasainya sumbayang na malam semalam itu ala tidur sarumahnya tekalo inyo sekutiko yo sakalo lalo hari siang tando hari siang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang kalau dicali hari nangko indak siang hari de ayam indak siang hari de murai tando hari kasiang badarum bunyi tamiang rang balari latas singko bantunya ambun nampi katabi homato hari Tompa di badan si Muhammad pagi sepagi itu naninyo ala bakara karajo sekutiko manabe kaladang orang kaladang orang baik itu kalau dipandang indah to etong lamo sadang Muhammad pak pai kaladang painyo jale manje upah makan gaji kaladang orang sadang nabe juo Tuhan
sadang manabe juo indak to etong lamo tinggal sadang coy itu oto bilang santi pae kakak yori inyo la jalirang barado inyo la jalirang bapiti atau lo berang bake yori tuan lanyo panggil lo yori di santi onde yori dengan mana dake kami kola yori dudue la datang badannya pie yori duduk lainnya di kurisi nanti mande badan yori nanti bapak badan yori sarato kakak sekalian barampe inyo sama duduk sadang duduk inyo barampe la datang pulo sirama dan tuan la datang pulau asir Ramadan ionyo suami dari santi la duduk pulau di kurisi sadang balimo sama duduk mengecek yori bake kakak onde kakak dengan bana Hojan berang kakak kayori yori batanyo bake kakak apa sabab yori bapanggi kakak apa sabab yori bapanggi menanga kata rupo itu menjawab badannya diri kakak iyolah nambah namo upik santi onde yori adik kakak uni bo mencalik yori kakak sayang kabake yori dengan pasan badan kakak tarimo saran dari kakak jangan yori salah tanggapan onan saran dari badan kakak kenapa gunanya si Muhammad aguno buyung Muhammad kok dapet dia kandak kami nanado ate rumah minta lah cari ke Muhammad cari nanelo kagantinya dia cari nanelo dia kagantinya karena gunanya badan Muhammad kamambue susah yori sajo lala biasa setahun dia berturutan lunado tuku jo tambahan kabarang perhiasan baju gak saleh nak tabang ali dia baju gak saleh dia ndak tabali jadi ndak ada gunanya badan Muhammad itu kato badaninya kato sampai dari badan santi menjawab pulau si Ramadan suami dari si santi batu mabadik badan yori batu makato kakak yori ndak salah do dia kakak mengecek supaya kita semua barasaki di hati rumah supaya semua jaya kasadonyo cari lagangan tinangga engelo dia
carilah ganti nangga elok mandanga kato rupo itu kato sampainya dari badan kakak duo jo suaminya sekalian. Oh manjawe badan diri yori manjawe baluna-luna onde kakak dengan bana. Hujan berang dak kakak kayori danga di kakak elo-elo kalau cari ka disuruh minta yori ndak suko bantu itu kae. Yori nak suko doka bantu itu ba itu kato badaninyo kato sampai mande manjawe duo joaya sekalian anakku anak cilako ndak pernah mendanga kato orang. Alamat badan piek kabinaso alamat badan kesansai kota badanga katorang kurang aja ndak mengarati piek. Kurang aja tak mengerti ndak badang asaran urang ba itu kato badan mande duo joaya badan yori. Oh baru menjawe juo badan yori onde ayah serato mande dari ketek sampai lagadang ndak mencubo menongka kato mande ndak pernah menjawe sekali juo. Kini kok kato mande yori jawe kok carai bersuruh minta yori ndak talo bantu itu kalau tumpak di badan yori kondak nan punyo namanya bui nan yori ndak kama minta mande. Ona yori ndak mendeka meminta ndak talo meminta cari ba itu kato badan inyo ndak takau di badan yori. Lejale di mande duit baru matanggo kayo joban se la biaso nampokok lai bakarajo nampokok lai bau sao. Ba itu kato badan yori urang susah lo mande pado yori ndak dio carai nanyo minta ke suami paling menderita lo idui urang. Alunado meminta carai yori mamasi makan juo mangalo carai yori minta mande. Mangalo care yori minta mandanga katoco itu menjawe badan si Ramadan onde yori adik kami boyori nasabananyo mangko basuruh minta cari nangga kayo yonan bapiti bulie baoto lo di olah bantu lah kami. Mandanga katonyo bentuk itu baru mekato badan jori jawaban sekutiko odanga di kakak sabananyo
kok dia alamikin dengan bansik biarlah kami dak baoto nampak kok indah batang kakak oh mandang kata bantu itu di sini kalau kau dipandang bertambah pane badan kakak nak kawedang adopi saran kami nang kamar saya. Oh yari laju dicalik mandang ketok kakak nak tahan di badan yori nak tadangan di badannya nyepai ke bilik dalam oh pintunya kunci dari dalam minyo menangi bayi boy oh Tuhan mainyo menangi nyo abai ibo balambe-lambe menangi dalam bilik tak isa-isa sama seorang nyo pagui bantah nyo tangisi yo ala kato-kato dalam hati keluar indak karibana taidui bosadu di manangi onde dangan lade udadai mas suami yori coy ko awak kok laban se macam cobaan dangatang udai bagai ujian tibon dak mandesa jodoh dah Muhammad berang kawak kakak berang sebaban yuda dato pulo mau suangaya dengan mande ba itu kato tangi di dalam bilik air mato dari badang are Tuhan indak disiko di palamu yo nanari saritu yo tumpak di badan si Ramadan nyo alapai kalua nyo ambil onda ditampik nyo kalua ke gudang durian awak karajo manggali durian anak gale banyak kemantan durian dari Suranti durian tibo dari bayang durian datang dari seliduk ketik di sungai salah inyo mambie kesadonyo iyo sadang inyo dia onda sadang bajalan onda tadi menuju tampe gudang du oh
menuju tampe gudang duyan baik tu badan siraman oh enak to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana odek lamo ndak kabajalan lah sampai ke gudang durian nonda talata di tampeknya anak gale banyak menunggu pak anak galenya banyak menunggu baik itu kalau kau dili indak to etong lama ndak guna to bilang lama bana oh di sinan pak kalau dipandang indak disiko di palamonyo sadang duduk di gudang durian awaknya sadang duduk tuan oh tinggal ninyo sedang duduk to bilang bininya di rumah nambah nama badan si Santi mau tajuo jo ayahnya duo jo mande kandunginyo oh sadang mau tak dalam rumah sadangnya duduk di kursi kato badan si Santi yola tangkale adik awak yola bodoh badan yori abana nangkanyo aroknyo pada Muhammad mangko ndak namu minta cangare Tuhan Omandang kato dari anak nantua bakatonyo ayah jomande dia lah dulu badan Santi kini konyo ndak namu barisuk to ulang balik oto tunggu pulau sehari jo 2 hari to imbau lo nyoba balik to suruh juo minta carai padonyo susah barisuknyo naik padonyo susah barisuknyo ba itu bana kato mande duo jo ayah badaninyo omandanga kato coy itu lesanang hati badan Santi kalau coy itu kato ayah duo jo mande badan ambo biarlah dulu awak sabar biar menunggu badan awak besoknya untung-untungnya lainnya namu meminta carai oh lain dak susah badan yori untung dapet ganti nanelo bapi tipu lo bantu sang anti bapi tipu lo nyo bantu Santi ba itu bana katoinyo indak to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana biari ganti hari biari ganti pakan nabi pakan ganti bulan yo tumpak di badan yori tadi nyo tatap juo di lokasi suami memakan gaji mande coba ngapa oh
batambah laberang mana jo bapak bertambah berang ma itu kalau Ona kakak coy tujuh suami kakak atau pulau baik tu inyo kesadonyo la berang kayori sarum anyo olah berang inyo pasar rumahnya di sinan kalau kok dipandang oh agak saja di badan santi sarato mande sekalian nanari sari itu bakato santi ke suami onde udah dengan bana kok tiba udah di gudang beko kok sampai dah ke gudang durian oh tolonglah cari dai pulu hitam balilah dai pulu hitam pilih durian nangga elok tadaga makan katan durian dai Otadaga memakan katan durian ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinanyo badan banjawe manjawe katonyo badan tadi yo labu yuang si Ramadan honde dia kandung santi dia kalau itu nambah kandaan bekonyo ambo suruh orang mantan suruh anggota dake gudang mantan duyan jo pului dia mantan durian dengan pului ba itu bana katoinyo di sinan kalau kau dipandang oh indah to etong lamo-lamo nanari sari tu tempat di badan lasi Ramadan nyo ambie onda katampe nyo kontak nyo beong onda di duian alalai duit la onda tadi la masuk andel onda nyo dari satu opor kedua dari dua lape ketiga tambah di tiga tambah tanang mana tarui ke gudang duyan tuan taruh ke gudang durian dak lama dah di bajalan sampai ke gudang sekutiko satu tiba di gudang durian ala duduk badaninyo oh satu lah duduk di kursi tangan tampain mati meja
Hanya minta sekali kopi kelapa parentan anggota nambah karajo minta kopi kelapa tu aku barang lalu mengopi lah katanya badan Ramadan nyo minta kopi di anggota Tuhan nyo minta kopi di anggota yo anggota nambah karajo di gudangnya ambil rokok sekali ambil samsu sebungkui ba itu kata badannya si Ramadan dek ketua bana minta nduk samang bana marentan ala di kaban karang kelapa kopi 6 gale rokok samsu agak sabungkui antan dake gudang duyan te antanda kete gudang duyan mandanga ketoco itu sanang hati rampunyo lapau jadi dia kata nampunyo lapau ala barangke anggotanya nama minta kopi babalik ke gudang duyan ndak lama kita bilangkan kopi tiba rokok lah tiba lama ngopi badannya si Ramadan rokoknya bang Akam olananya olalai rokoknya bakar nak nyolai langgota nak bakar aja minum kopi sekali sadangnya mama minum kopi jua bakato buyong Ramadan ang pilih durian nan elok pilih durian gak 20 buah mandangannya nuk samang nama ngecek nyo pilih nan elok lah dapet durian 20 ikon wak samang duyanan elo untuk sia duyanan 20 kata sampai sebantu itu kok dapet duyanan elo ang balik puluh sekali dia orang balik dia puluh sekali baik itu kata badaninyo di sinan kalau dipandang onyo agi piti balik puluh alanyo balilah puluh hitam nyo carilah di anggota ndak lama inyo di jalan tiba ditampik lah jua puluh etek dan punyo lapau boleh 20 hitam tek atau membalik puluh hitam mandanga kata coy itu ada banana kata etek tu lanyo lagi sekali puluh hitam puluh dapet inyo ka gudang tuang
Opului dape inyo kagudang nak lamo inyo do di bajalan lah sampai inyo kagudang. Yo sato tiba daken wat samang onden wat samang dangabana iko mapului bersuruh balik untuk siap pului nangko mandang akato bantu itu onde bakato badan Ramadan. Hari lah lewat dia pukul 2 angantan luyan babalik cukui jo pului sekalian uni tadang agak dikatan lunguyan dia. Ni tadaga dia dikatan luyan mandanga katoco itu nyo ambil duyan nambah kabe naian kateona nyoba opului sekalian barangke onda sekali tarui karumah si Ramadan ba itu nyoma olah sakuti koe Onda lama onda di jalan panek dek lama bakal lamon kain cawa panjang 9 laput tajelo di Panede lamonyo nda jalan jauh bertambah hampir jua potano kini lampir olah menampu jembatan gantung lape dari jembatan gantung lah nampak rumah mintu sirama dan dia nampak rumahnya mintu si Ramadan seto tiba onda di lama rumah baranti onda sekali nyoba duyan jo pului lah tiba di labu rumah seto tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe orang ngate rumah Tuhan. Menjawe orang ate rumah Waalaikumsalam kata orang nanti ate rumah naiklah kate rumah Kabar kata orang nama Jawe iyolah bininyo dari badan si Ramadan
nambah namo si upit santi bakato badan dari ciko iyolah dari janjang tadi onde uni dengan bana amboku anggota dah Ramadan iko mapului dengan duyan udah menyuruh antan balik. Mandanga ketoco itu nampak di mande badan santi nampak di bapak sekalian balakak gangala badan mangande Tuhan. Balakak galak badan mande 100 ayat sekalian duyannya ambil di si santi 170 hitam anggotanya ala barangke ambo paile ni ketonyo anggota si Ramadan. Jadi dia kata badan santi ala barangke anggotanya naninyo santi duyan bambi cukui jo pului sekalian iko mamande duyan jo pului to buwe selamat duyan mande. Tobuwe mande selamat duyan tobuwe katan durian sekalian ba itu kato badan santi mandanga kato dari anak coy kona kok dapet suami rang bapiti apo di kandaan dapet sajo pinta bulie kanda balaku na pinta boleh kandak balaku ndak nanyo larang do di Ramadan kandak duyan latibo duyan kandak pului latibo pului cuajo elok lenak si Ramadan. Mandanga ketoco itu menjauhi badan si santi de elok mamane si Ramadan suami dari si santi kotak tu ambo nak kanio kotak kayu ambo nak ajan kotak jaya santi nak suko ba itu kato badan santi. Iko nama lang mande adi ambo nambah namo si upik yori indak mandanga kece awak mande. Indak mandanga kece awak ba itu kato badan inyo ndak paralu to etong lamo. Di sinan kalau dipandang nyobuwe katan durian 100 selamat duyan mulai memasak badan santi dojo mande kandungi nyo Tuhan. Dua jaman dekan duanginyo sadangnya memasak katan durian di sini ninyo yori dibilang puta-puta baun di rumah baun durian databado yo tabaun ke dalam bilik yo tangi yori dalam bilik. Onde udah dengan bana dangakan lidah Muhammad orang membuat dakatan durian orang membuat selamat durian nanawa baunnya nandape ba acaronyo dan nasib awak rang banse dalam kampung dai.
Kok dapet pintanya badan ambo jan balik malam loda badan udah. Kok dapet sanjo udah lah pulang jadi ndak ada nampak orang makan sekatan durian, ndak nampak orang makan selamak durian doda. Oh itu bana kato dalam bilik mengacik bayi ibu-ibu. Ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana. Oh tumpak di badannya diri ori sadang di dalam bilik ju. Bayi ibu sama seorang Tuhan. Oh boy sama seorang di sinan kalau kau dipandang agak saja di badaninyo. Yo hendak to bilang lamo bana tinggal ninyo di sinan to japui badannya piak santi. Yo sadang baduo jo mandenyo membuat katan durian katan masak selamat masak talata di atas meja tunggu suami oh balik karumah menunggu suami saja balik hari ada setengah pe. Olah tiba di jam pe patang lah sampai ke pukul anggaran pukul 7 malam lah baliknya badannya Pak Buyangnya tumanya badan Ramadan. Oh ala lah balik si Ramadan taruhnya pulang tampe mintu apa Ramadan pulang pakai Honda naninyo sedang ngati Honda to japui lo badannya tumanyo suami dari ori. Oh nambah namo Buyang Muhammad naninyo lah balik pulau ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah mintuonyo pak Oh sampai ke rumah mintuonyo seto tiba di labu pintu baca assalamualaikum nan orang indak menjawab naninyo naik yo si Muhammad. Yola naik ke rumah naninyo mandilah sudah di batang airnya membawa baju gantinyo taruh ke bilik dalam tuang. Onyo taruh ke bilik dalam hari adonyo pukul 7 meningkat setengah 8. Oh hari ado setengah 8 nyobuean kopi diori talatak kopi ditampeknya minumnya dalam bilik juo iko mak kopi dah kadi minum.
Yo ala nyo kacau kopi babue la duduk inyo badu mengopi badannya ma badannya tadi ala mengopi si Muhammad Tinggalan Muhammad sedang dalam bilik sedang mengopi nyo mantu itu duduk basanding jo bini nyo jo badan si upi yori Oto bilang pulonyo badan Ramadan ala balik lo si Ramadan sampai ke rumah sekutiko Satu tiba di labu janjang baca Assalamualaikum menjawe ayah jomande Alaikumsalam kata ayah namande ba itu pulo naik lana ayat rumah Tuhan lana ayat rumah lana badannya tu masih Ramadan yo satu tibo ati rumah taruh ke bilik merama ke bilik dalam satu tibo di bilik dalam nyo ambil dua untuk mandi nyo pai ke kamar mandi selesai gama mandi sekutiko ganti pakaian olah jonane lo ganti pakaian jonanelo ma itu badan si Ramadan selesai baju diganti nyonya sikit rambut di kepala selesai menyikit rambut mengecek badan diri santi mengecek badan diri santi mula keluar leda badan awak tu makan ketan durian ketan ado selama ado baropok duduk awak di meja itu kata badan inyo di sinan kalau dipandang dak guna tong lamo keluar badan ramah ngadan Tuhan keluar Ramadan tu majo bininyo alanyo tiba dia ke ruangan makan lah duduk dekat kurisi dibuka situ duang tu ma penutuiknya ketan durian dicalik durian elo-elo badisinan kalau dipandang inyo tu sadang duduk juo sadang duduknya dekat kurisi madapi ketan durian ketan ado selamaknya ado di sinanyo kamu mulai makan ketan durian tinggal sedang kama makan ketan tojapui yori Pak Jo Muhammad sedang mengopi dalam bilik Tuhan
nak tabado baun nyodo ate rumah tabaun yo di badan Muhammad diori tabaun yo obat kato badan Muhammad onde yori ya dia udah basa-basa jo dia badan awak kok dape udah barasakit to balilo duyan gak cie to balilo pului gak setekong yo dia untuk malapean kecinan yori sajo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu baru nyo ambil tangannya Pak si Muhammad nyo ambil tangan suami biarlah indah ada makan durian nyo dai biarlah indah ada makan ketan durian nyo dah di badan yori dai lain jadinya asal sayang badan udah nak makan durian dah ndak mulai dai asal awak sayo sekato dah Wasale awak dah sayo sekato biarlah nak makan ketan durian dia nak makan durian biarlah nak makan pului baik tu mana kato yori mencalik yori lama nangi aye mato manitik ma hujan labe aye mato bapak Hosinan makato si Muhammad onde yori hai bini udah jangan menangi dia dalam bilik yori hai jangan menangi badan yori pekuat iman dalam dado waduh pipata dia dinantu pasabah-sabah di duya kok lain dia bati sabanan satu indah doyo dia osi hodo dia itu kato semua nama Tuhan ibu-ibu berdua dalam bilik tinggal sedang ibu-ibu to bilang yo kakak jo mandenyo 100 sababan semonanya memakan ketan durian memakan selama durian pandai pulo pae badan Ramadan pandai loba minyak air onde mande 100 bapak cukui jo bini badan udah nambah namo si upi santi hoduyan banyak sikatan banyak ketan durian yo salamak durian ndak bagi eko badan yori 100 buyung Muhammad yo ya Hoba itu kato pada Ramadan manjanga kato cuy itu jawab panaya jo mande mangalo kucing kadia gie kok kucing dia gie makan talambe sajo magie nyona pada magiana kucing lapelo campaan ke belakang rumah ba itu kato ayah jo mande kato bini nyoco itu yu tadanga di badan si Muhammad tadanga di badan yori mangecek mande bantu itu yo pak bertambah ibu hati Muhammad bertambah ibu hatinya badannya piori coy ko awak dah kok lah mikin mande balante dah
Hoangan bana nyodai ba itu kato badan yori Oba itu kato badan yori orang sadang makan katan durian gak sapir yang indah babaso ba itu kejam olah mandelakan luang Baik tu kejam mana kan wang kejam nyo mana coba apa nyo Odesinan kalau dipandang nan malam semalam itulah sudah makan ketan durian. Hari ada pukul 10 menikah pukul 9 ala latih 2 saroma tidurnya asar rumahnya sekalo lalu hari siang hari paginya kok dipandang tumpak di badan si Muhammad naninyo tetap bakarajo udah pai layori pai karajo badan si Muhammad karajo sekutiko karajo inyo namu karajo nak milih ko ado kaladang ado kasawa nampok ko dape piti balanjo pae nampok ko dape nyo piti balanjo nana karajo sawakatu saritu karajo nyo manimbun punasi rumah do orang dake sinan jo inyo tu membangun punasi rumah jadi nyo manimbun punasi nyo bawa di orang dake sinan siapa namo apa tu bana mo siupit to siapa toto siapa namo ete tu bana mo ete garimun si toto namo apa tu garimun namo ete tu ditampe itu bakarajo manimbun panasi rumah apa manimbunnya apa nasi rumah baik itu kalau kau dipandang mulai karajonyo badaninyo ala karajo badannya tadi yo indah to bilang lamu bana tumpak di badan si Muhammad karajo nak pandai cali nak tahu mengecek do banyak-banyak baranti nak pandai lamu mangko orang sayang kainyo ko ado karajo kare Muhammad nyo imbau dulu pajatu rajin bakarang ajo Tuhan inyo tu rajin
Bakarajo Ariado pukul 9 meningkat pukul 10 nyotarui juo Bakarajo Ariado pukul 11 tapi di pukul 2 balik. Hotan tu mulai baranti makan maimbau nyoete jo apa onde nak kanduang Muhammad mari kasih kona badan awak baranti dulu Bakarajo yona. Hotarwila dudu angate rumahku Karajo hari jam 2 balik ukuran makan pulo nak badan awak ukuran makan joma ngopi na la ukuran makan mana joma ngopi ba itu kato badan ete jo apa la baranti badan Muhammad nyo naik kate rumah nyo basuh tangan ke kamar mandi. Oh salah saya tangan nyo basuh nyo buean kopi diete talatak kopi di muko pengacok sudah nyo bue nyo bao diete pengacok kopi. Oh ana nyo bue diete sakutiko nyo bue katan durian talatak katan durian talatak katan di hadapan bakato ete jo apa makan lana katan durian Tuhan. Oh makan anak katan durian apa katan lanyo ambil nani nyo ete laba itu pulo mulai lopa inyo Muhammad nyo ambil pinggan sekali nyo mulai makan katan durian nyo katan ala masuk pinggan nyo ambil lo durian sekali. Kamu mulai duyan dimkakannya, kamu mulai katan pak disuonyo. Aye mato jatuh manitia tatiti aye mato inyo manangi badan Muhammad jatuh lah aye mato masuk pinggan nampak diete dengan apa. Oh mencari inyo menangis sedang makan katan durian mangece ete jo apa manga menangi na makan durian Tuhan. Sainggonyo ndak jadi do katanyo makan mama ngopi sajo Muhammad onde ete sarato apa ambo ete ketau yuo ambo ko urang-urang ndak barado bapak indak bamande indak ambo orang banse dalam kampung. Opai jo ete te mangkok gadang yo te Hokonda ado mahete nama nolong dak sempat gadang bantu iko dape awak baru matanggo dape mintu te para bopulo te. Oh tapi mangkote ambo menangi tadi malam te orang mambue katan durian mambue selama durian yote. Oh kami baduo te dalam kamar kami baduo dalam bilik jangan nyo ado dete kabagi babaso sajo te. Oh orang indah dote mangko manangite nampak dunguyan te. Ambo dia late ndak makan katan durian kok mulai katan te kambo makan mulai durian ka diambil tekan ate yori dalam bilik tekan bini ambo di rumah menangi te inyo mangece yote.
Oh dia lain dak kata nyonyo agi sekatan durian dia indak makan katan durian asa sayo awak berdua biar lain dak te makan durian ba itu tangi te oh bini amboyote ba itu kato si Muhammad Tuhan Oba itu katonyo si Muhammad baru bakato badan ete bakato ete jo apa onde Muhammad anak kami ko itu telona nang kaban ko itu lona nang tangian Hokini makanlah dulu katan jodoyan kok masalah nak katan jodoyan pului mamasi ado juo duyan ado jo lai dibeli 10 buah lai awak duyan nak kamambali dona Hobek kuang bau lah balik ke sadonyo ang bau balik mau untuk bini yang di tanah sekali di sikoto buik sikatan sekalian agian kayorina bini Muhammad yona Agian kayorina bini Muhammad ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu hodisinan galak badan Muhammad nyo ambil katan babali onde yori ya dia udah tunggu hari dia sampai sanjo udah balik bawa durian kau untuk yori Oh bini udah yori Endak dietong lama bana desinan kalau kau dilihat lah sudah makan katan durian ala marokok badani Olah nyoba kalau rokok sabatang na rokok sudah nyoba di sinan kalau dipandang Ondak lama sudah merokok ulang karajo balik pak ulang karajo balik karajo menimbun ponasi rumah sadang karajo to tinggan Hoto japui badannya tuma kakaknya dari badan yori nambah namo siupiak santinyo sangat berang pak kabake adik indak manurui kato awak Tuhan indak menurut do perintah awak baik tu kato inyo bayo juo juaya jo mandi ba acaronyo leya kato badan santi oba acaronyo lei mande kato anak sepayo namu yori meminta carai sepayo barangke Muhammad ko urang cilako gadang bana Oba itu bana kato inyo mandanga kato coy tua kato nyo mande dari yori
Hoa katoa ya jo mande onde nak kandung santina kota jo namanya barangke dari rumah kita usia bersama-sama na Oke tausia nak bersama-sama itu kata badannya di sinan kalau kau dipandang Onda guna toetong lamo maalun sajo badan santi lasanang hati mandangan dak namu pai kabausia nak tabado sanang hati santi Oh hari bertambah tinggi juo sadangnya hari bantu itu tingganinyo di sinan to japui Muhammad bakar ajo pai Oh japui Muhammad nyoa bakar ajo sadang manimbun ponasi rumah sadang nyo bakar ajo juo Oh hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo de ado si pului kadia giete nyo tanaan lo langsung jadi sikatan dan duyan kanyo agi pulo lagak sanjo inyo baranti pae Ari adonyo puku ampe maningka kasatang limo lari ado jalimo tape baranti Muhammad bakarajo manompang mandi tempe ete Oh selesai mandi ganti pakaian kan samping masuk ke kantong asoi bakato kabake apa Honde apa sarato ete ambo babali lepak katonyo badaninyo Homandanga kato cuy itu nan katan tadi lababungkui katan elo duyan la sudanyo kabe di badan ete Hoi ko duyan na iko katanyo bao la balik untuk badannya upi yori Oi ko magaji na hari kini tarimo kasih badan ete na Tarimo kasih na badan ete mandanga kato ete jo apa ambote ukurannya nangka minta tarimo kasih katan dape pului dape gaji ambo ete agi pulo yote Homandanga kato rupo itu bakato ete jo apa onde nak kandung nak dangabana Hodanga ladiang buyong Muhammad jan takui luang dak kabake ete Hoko ado ang para lupiti ko ado para lubiaya minta sajo kabadan ete ba itu kato ete tadi pae Oba itu kato ete tadi tarimo kasih te banyak-banyak babalik buyong Muhammad nyo ambil katan jo durian untuk siori Honan takkan apa